Ҫӗнӗ кӑнтӑр районӗнчи Солнечный микрорайонта нумай хваттерлӗ ҫурт купалама пуҫланӑ. 16 хутлӑ пулмаллискер ҫул-йӗртен инҫе мар вӑрман катинчи Хӗвеллӗ паркра пулмалла. Дом будет сдан в третьем квартале. Ку ҫурта эпир панельтен пуҫтаратпӑр. Ҫавӑнпа та 2020 ҫулхи 3-мӗш кварталта туса пӗтерессинче иккӗленместпӗр. Виҫӗ сийлӗ калӑпран тунӑран ҫурт ӑшша лайӑх тытакан, шӑв-шавран хӑтаракан пулма тивӗҫ. Чи кирли – хӳме, мачча тата урай пулаҫҫӗ теҫҫӗ яп-яка. Киле тӳрех кӗрес текенсене вара ӑнӑҫу ушкӑнпа Перекет банкӗ килӗшӳллӗ пулса пӳлӗмсене хӑтласа параҫҫӗ. Юсав тӑкакӗсене ипотека шутне кӗртнӗрен пайӑрласа тӳлеме май пур. Малтанласа хумалли чи пӗчӗк тӳпе 180 000 тенкӗпе танлашать. Кивҫене ача амӑш укҫипе саплаштарма пулать. Сейчас у нас старт продаж. Пӗр тӑваткал метр 32 000 тӑрать. Тепӗр майлӑ каласан, пӗр пӳлӗмлӗ хваттере 1 198 000-пе илме май килет. Икӗ пӳлӗмли 1 864 000 тӑрать. Часах кунта 110 шӑпӑрлана вырнаҫтармалӑх ача сачӗ уҫӑлмалла. 1100 ача вӗренекен валли шкул хута каймалла. Ҫитменнине тата трактор тӑвакансен урамӗпе 4 йӑрӑмлӑ анлӑ ҫул сармалла. Хӑтлӑ та илемлӗ вырӑнта ҫурт туянас текенсен 41 00 00 хисепсемпе ирхи сакӑр сехетрен пуҫласа каҫхи тӑхӑр сехетчен шӑнкӑравласа ыйтма май пур. Асӑннӑ хаксем пуш уйӑхӗччен улшӑнмаҫҫӗ.